kito lanjutkan baliak perkembangan kini ko. Wah, pembangunan itu kiro-kiro bangunan tu, Bang, di? Hotel. Hotel. Hotel Gazella itu. Oh, masih punyo Gazella. Kita belok. Nanti, kini ko kito belok ka kanan atau luruih se, Pak Madi? Siko yo. Berarti kito ka Pasa Baru nah, sa. Polsek. Polsek. Bayang. Bayang. Kito lewat balakang sajo. Ko SMP. Sanak pernah sekolah siko nah, urang Bayang. Dia pernah sanak sekolah situ. Kini kito barado di Pasa Baru. Jadi, kalau urang-urang awak dulu sanak, kalau maagiah namo tu sesuai dengan kondisinyo. Kalau tu pasanyo baru, iyo, agiah se Pasa Baru. Kalau nyo pasa lamo, Pasa Lamo, Pasa Usang, kato urang. Kito lah barado di Pasa Baru, ko masih dibuka galeh dunsanak kito. Tapi memang iyo, memang langang bana sanak yo. Virus corona ko, tu, topak tu, oke. Durian ado tu sanak. Memang payah bana kini. Urang maleh kalua, ditakuik jo virus corona. Tentu, dengan ado virus corona ko, setidaknyo kito bisa mengambil pelajaran dari situ, hidup bersih, jaga lingkungan, dan selalu menjaga jarak. Kalau memang ado paralu bana dibali, baru kito kalua. Kalau ndak ado, yang penting di rumah sajo untuk samantaro waktu sampai berlalunyo virus corona. Mudah-mudahan Indonesia bebas dari virus corona segera mungkin. Amin. Dan kini ko kito sudah barado sanak di Selamat Datang, Kecamatan Bayang, di kawasan Bayang. Iko nagari Tanjuang Durian. Antah memang langang juo sanak. Model ko lah bantuak nagari kito dunsanak, nagari Bayang, dan sudah mulai